여러분 안녕하세요. Hi, hello. Yes, sir. How you guys doing? How you guys doing? 드디어 왔다. How you guys been? Have you eaten dinner? Yeah, I did. I had 족발 for dinner. It was really good. 족발을 저녁으로 먹었는데요. 진짜 너무 맛있었어. 너무 맛있었어. How's the food you posted? It was really good. 지금 막 샤워하고 나왔는데 그냥 노래 듣다가 생각나서 켰습니다. 보고 싶었어. 저도 보고 싶었어요. Why are you not sleeping? It's only 11:15 here in Korea, so this song is called Before You by Benson, yeah, by Benson. Alright, this is it's the daily mix playlist on Spotify. So most of these songs I don't know, but I feel like they're pretty chill, so Did you catch a cold? Nah. 이쁘나 위버스 와줘서 고마워. 저 엄마 아니야 저거? 곧 봐요. Did you drink? Well, I'm drinking water right now. How's your day? My day's been good. We did, dance practice for a tour and other stuff that I can't say right now because it might be a spoiler, but yeah. 여러 가지 일을 하고 있습니다.
tour in the US. Let's go. 아, 연습을 요즘 많이 하고 있어요. 투어 준비하고. 준비할 게 좀 많아서. I'm just gonna let this play, guys. I don't know which song will come up, but it's all good. 여러분 오늘 뭐 했어요? What did you guys do today? Yeah. You just got home from work. 학원 갔다가 숙제하는 중. 학원을 되게 늦게까지 가나? Do you like Drake? I like his songs, yeah. 지금 숙소. Yes. I got it. 다음에 같이 족발 먹자고요? 오케이, 좋아요. Roll the dice, roll the ice. I need to know. Shape of your body is true. Feeling I gotta get you. Cruel summer. 야식을 추천해달라고요? 아, 뭐 먹을까? 뭐가 있을까요? 야식? 과일? 과일 너무 많이 추천했나? 근데 전 밥을 좀 늦게 먹어가지고 과일 같은 거 먹고 싶다. 디저트. Are you sick right now? I'm not sick. Do I sound sick? 지금 좀 목소리가 그건가?
wasn't true. I wanna be. 오늘 목을 좀 많이 썼나봐요. 그래서 그럴 수도 있을 것 같아. 제가 이거 말을 못해. 어쨌든 목을 많이 썼다 오늘. 아니 이렇게 말하면 또 오해를 뭐 다르게 생각할 수 있으니까 녹음을 좀 해가지고 오늘 목이 조금 그럴 수도 있다. But 아프진 않아요. 그러니까 걱정 안 하셔도 돼요. Do you want to visit Australia? I want to visit Australia so bad. 아 진짜 호주 너무 가고 싶어요. 간지 너무 오래됐어. Need you, oh God. Want you, I need you, oh God. 작년 9월에 갔다 왔다고요? 아니 가끔 막 진짜 가끔 호주 생각날 때가 되게 많거든요. 그러니까 막 축구 생각하면 제가 축구를 좀 좋아해서 축구를 많이 보는데 축구를 보다가 막 옛날에 호주에서 축구 했던 게 막 기억이 나는 거야. 막 맨날 학교 끝나고도 많이 했고 그냥 축구 그러니까 학교에서 학교 팀에 해서 이렇게 하는 거 있잖아요. 그걸 진짜 좋아했어요 저는. 그래서 월요일, 수요일, 금요일인가 이렇게 훈련을 맨날 학교 끝나고 했는데 와 그날은 저 진짜 너무 학교를 가고 싶었고 너무 막 기분이 좋아가지고 진짜 잠도 막 못 잘 정도로 진짜 좋아했어요 축구를. 토요일마다 경기를 맨날 했는데 금요일 밤이면 진짜 잠을 못 잤어요 제가. 내일 어떻게 하지 막 내일 골 넣고 싶다 많이 생각하면서. I'm just gonna let it play. I don't know which song's gonna. Okay, let's go. 되게 추억이 많아. 그리고 제가 말한 적 없는 것 같은데 호주에서 이제 점심시간에 축구를 거의 매일 했거든요. 근데 저희는 교복이 약간 구두였어요. 되게 축구할 수 없는 그런 구두를 맨날 신었는데 이제 맨날 그거를 벗고 이게 맨발로 양말만 신고 막 친구들이랑 축구를 했는데 제가 한번 그러니까 약간 다쳤거든요. 맨발로 하면 원래 좀 발가락 이런 거 좀 다칠 수 있잖아요. 그래서 하다가 좀 아팠어. 많이 아프게 다친 것 같아. 발을 이렇게 약간 삐끗해서. 근데 저는 그때가 축구 시즌이었거든요. 그래서 축구를 약간 그러니까 팀에서 하는 그런 시즌이었는데 그 훈련을 저는 너무 가고 싶은데 발이 너무 아픈 거야. 그래서 아픈 채로 맨날 갔던 기억이 있어요. 그냥 가서 보기라도 하고 싶어가지고. 근데 발이 너무 아픈 게 너무 답답했어 진짜. 약간
약간 예를 들어 콘서트를 해야 되는데 막 컨디션이 되게 안 좋아. 그러면은 그런 적 좀 있거든요. 근데 그러면은 너무 화가 나요. 약간 너무 답답해하는 그런 거 같아. 진짜 하고 싶은데 못 하는 거 있잖아. 그거 되게 추억이다. 진짜 너무 하고 싶은데 발이 너무 아프니까 막. 그때 학교 병원을 갔거든요. 학교에 있는 그 병원이라 해야 되나 뭐라 하지, 그런 해주는데 학교 안에 있잖아요, 그런 거. 근데 갔는데 발가락을 약간 움직여 보이시고 그냥 괜찮다고 하는 거예요. 근데 저는 괜찮지 않았거든요. 너무 아픈데 그게 발가락 움직일 수 있으면은 뭐 부러진 게 아니라고. 근데 저는 진짜 너무 아파가지고, 그래서 저는 뭐 안 부러진 거구나 생각해서 이제 축구를 계속 하려 했는데 공을 찰 때마다 너무 아파가지고 그랬던 기억이 있다. Not at the night. 제가 너무 제 얘기만 했나? 죄송합니다. 근데 뭔가 이런 거 추억 얘기하는 거 재밌어. 그때 생각나고. 그리고 요즘 약간 너무 정신없이 활동하다 보니까 내가 옛날에 어떻게 살았고 뭔가 추억 이런 거 좀 생각할 그게 없더라고요. 근데 최근에 저희가 그거 했잖아. 그 휴가 때 그때 본가를 가서 이제 가족이랑 막 옛날 얘기하고 그랬는데 너무 많은 걸 했더라고요. 진짜 추억이 너무 많아. 그래서 저는 가끔 제가 호주 가고 싶은 이유 중 하나가 그런 옛날에 했던 것과 그런 그러니까 추억이 많은 장소를 다시 가보고 싶어. 약간 어떻게 바뀐 게 있으면 학교도 다시 가보고 싶고, 뭔가 맨날 걸어갔던 맨날 버스 타고 학교 갔을 때 그 거리 있잖아요. 뭐 다시 가보고 싶어. 그런 게 있습니다. Speak English? Alright. 잠깐, 지금 했던 얘기 다 영어로? I was just talking about my time in Australia, like all the good memories, and I was just talking about how I want to go back to all the places I've been, and like the school I went to. I kind of want to go back and visit, just for memories. 제가 근데 좀 얘기를 많이 했나? 이런 거 얘기한 적이 많이 있나? 저번에 그래서 가족이랑 저녁 먹고 막 이런 얘기 했는데 너무 재밌었어. 너무 좋았어. 그냥 그렇다고요. 그리고 아빠랑 그 얘기 했는데 얘기한 적 있나? 저희가 호주에서 가족이랑 캠핑을 많이 갔거든요. 근데 이제 호수가 있었어요. 맨날 갔던 그 캠핑장에 큰 호수가 있는데
Right next song. 네, 큰 호수가 있는데 거기에 이제 카약 같은 걸 타고 이제 가운데 가서 낚시를 했어요. 아빠랑 둘이서. 근데 그때가 아직도 너무 잘 기억나는데 약간 이제 해가 좀 지었어. 약간 밤이 되려 하고 있었어. 근데 이제 딱 낚시를 하고 있는데 엄청나게 큰 물고기가 첨벙첨벙 거리는 거예요. 바로 옆에서, 카약 바로 옆에서. 그래서 아빠랑 나랑 되게 깜짝 놀래가지고 아무 말 없이 다시 텐트로 노를 이렇게 딱 저어서 빨리 왔던 기억이 있어. 근데 그때 그 물고기가 와, 저는 호주 살면서 되게 물고기 종류도 많이 공부하고 막 했거든요. 낚시하면 잡아야 되니까, 내가 뭘 잡아야 했는지 알아야 되니까. 근데 엄청 컸어요. 이게 저는 뭐 새로운 그런 스피시스 물고기를 발견한 줄 알았어요. 그때 약간 너무 약간 되게 괴물처럼 그런 거예요. 그래서 아빠랑 눈을 마주쳤는데 진짜 아무 말 없이 빠르게 다시 텐트로 왔던 기억이 있어. 근데 그 진짜 너무 추억이야 그게. I think it was like a giant catfish. 그 catfish이라는 물고기 종이 있거든요. 근데 그게 되게 크게 자라요. 근데 그거였던 것 같아. 근데 그때 되게 무서웠어. 추억이다. 재밌었어. 진짜 옛날에 낚시를 진짜 많이 했지. You know, some of you guys might not know, but I used to live in Cairns before I moved to Brisbane. And I went fishing like every day when I was in Cairns. 진짜 제가 브리즈번 살기 전에 그 케언즈라는 좀 더 위에 있는 도시에 살았거든요. 근데 거기가 굉장히 낚시를 많이 할 수 있는 그런 동네니까 그냥 매일 낚시만 했어요. 그러니까 거의 왜 이렇게 열심히 낚시 왜 이렇게 좋아했는지 그러니까 좋아해서 진짜 너무 열심히 했어 낚시를. 거의 내가 내 저녁을 거의 잡아야 되는 줄 알았나 봐. 물고기를 못 잡으면은 진짜 집에 안 가려 그랬어요 제가. 재밌었어. 그리고 케언즈에서는 그 이제 미끼로 쓰는 그 새우가 있거든요. 그걸 투망을 맨날 잡았는데 like prawns. 근데 진짜 잘했어요 제가 그걸. 투망 진짜 잘 던져요 저. 투망 잘 던지는 남자 제이크. 진짜 대박이었어. 낚시 한 번도 해본 적이 없다고요? 저랑 같이 해요. 나중에 같이 해요. 낚시 마스터. Have you been to Melbourne? Yeah. I remember it was raining a lot and it snowed. I don't think it snowed, but it rained a lot. Only for a little bit. 연어 손으로 잡자고요? 그건 곰 아니에요?
알래스카에 사는 곰 아니에요? 제가 생각나면은 차근차근 많이 말해줄게요. 제 아이돌 전의 인생 궁금해할 것 같아. 생각나면 많이 말해줄게. 에너클락 봤죠? 다음 편도 되게 재밌겠던데. 그거 니키 뭐 그거잖아요. 구해주는 거. 그거 되게 재밌어. 그거 재밌었어. 촬영할 때. 저는 그런 게 너무 재밌는 것 같아. 그런 퍼즐하고 막 탈출하고 이런 거 있잖아요. 진짜 제일 좋아해요. 지금까지 에너클락 중 제일 재밌었던 건 뭘까? 여러분 제일 재밌었던 편은 뭐예요? 에너클락. What was your favorite episode of 에너클락? 다음 노래는 과연? 이 노래 많이 들어서 나오는 건가? Think you broke my heart, oh girl, forgiveness. Oh my, oh well, write a song. Cause I didn't want anyone thinking I still care, I don't. But you still hit my phone up. Baby, 어제 거 재밌다고요? 그거잖아, 그 배꼽 하는 거. Oh, maybe you should know that my mama don't like you and she likes everyone. 영어 금지 족구, 맞아. 그거 재밌어. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on. Well, now I know I'm better sleeping on my own. Cause if you like 태권도 look that much, oh baby, you should go and love yourself. That I'm still holding on to something, you should go and love yourself. You hated my friends. The only problem was with you and nothing. Every time you told me my opinion was wrong, make me forget where I came from. Want anyone thinking I still care, I don't. But you still hit my phone up. And I think you should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you and she likes everyone. To admit that I was wrong. And I've been so caught up in my. 다음 편 재밌을 것 같아 진짜. Now I know it, yeah. Sleeping on my own, cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. 사우나 갔던 곳. That I'm still holding on to something, you should go and love yourself. Jake, buy me Prada. Alright. 헬스장. 솔직히 말하면 그때 너무 힘들었어요. 저 진짜 베개? 이거 의자예요, 여러분. It's the chair, not me. Now I feel nothing at all. So low when I was running over to let you break down my walls. If you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself.
Do you miss eating Tim Tams? Yeah, Tim Tams are really good. Buy me Tiffany. The way you look that much, oh baby, you should go. 아 갑자기 그거 들어야겠다. Guys, who remembers this song? This song, wow, it's crazy. 진짜 와 이거 딴딴 진짜 오래됐다 이거. You know you love me. 목소리가 진짜 다르시네. 딴딴. Never ever ever be apart. What are you saying? Just as I know. His voice is so different. My childhood song, yeah. Yeah, baby, baby. My baby. 공포 체험. 아 공포 체험은 좀 안 될 것 같아요. Buy you any ring and baby fix me and then shake me till you wake me from this bad dream. Going down, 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 down. Can't believe my first love. Baby, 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 moonlight, baby, baby, baby. Baby, baby, no. I thought you would always be mine. Baby, baby. 이 노래 진짜 옛날에 진짜 유명했죠 이거. 지금도 유명하지만. Baby, baby, no. I thought you would always be mine. First word, I had my first love. She got me going crazy. Starstruck, not daily, no stop. See what I went on the playground. See you on the weekend. It got me crazy, amazing. Heart is breaking. 진짜 옛날에 이거 랩 부분 따라 했었는데 I could sing this rap part when I was young, but I don't know, I forgot now. Thought you would always be mine. 뭐가 있을까요? Baby, no, I thought you would always be mine. 와, 이 노래 진짜 이것도 This song was Young Money, Nicki. Yeah, yeah. Show you off Tonight I'm gonna show you off. 이 노래 진짜 유명했죠. Find real things in life. World beyond tonight. I'm coming for ya. I'm coming for ya. Yeah. I need is a beauty and a beat. Make my life complete. Music makes me move. And you know it like you do. Yeah. 아 맞아 이거 있었어.
dance break. 이때는 좀 목소리가 다르시네. 이때부터 진짜 목소리 음색이 진짜 좋았어. 처음부터 좋았지만 이때부터 진짜 좋았지. Once or twice, maybe a couple of hundred times. So let me really want myself tonight. Cause I just need one more shot to take a journey. Yeah, is it too late now to say sorry? Cause I'm missing more than just your body. Is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I let you down. To say I'm sorry now. Breathe. Yeah. Sorry. Sorry. Yeah, I know that I let you down. To say I'm sorry now. I miss this era, yeah. Go out and tell the truth. Forget this. Is it too late now to say sorry? Cause I'm missing more than just your body. Is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I let you down. To say I'm sorry now. Back on me. And just your body. Is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I let you down. To say I'm sorry. 제이크 씨다. 여러분, 제이크 씨. 재윤이 씨인데, 재윤이 씨. It's 11:15, guys. Yeah, I know that I let you down. Say I'm sorry now. 재윤 씨. Sorry. I'm sorry. Yeah, I know that I let you down. To say I'm sorry now. 여러분, 오늘은 그냥 좀 짧게 했는데 사실 그냥 한 거예요. 와, 이 노래 진짜 좋은데. 그냥 별거 없이 이날 너무 저스틴 비버님의 노래만 트네. You a killer, shower you with all my intentions. Yeah, these are my only intentions. Get your own bread, heart full of equity or nasty. Make sure that you don't need no mentions. Yeah, these are my only intentions. I'm raising you. You're my muse. That smile that makes the news. Name in the streets. Babe, you a beast. You make it easy to choose. Touch you can't refuse. No, I can't refuse it. No filter.
You a killer, shower you with all my intentions. Only intentions. Hey. Yes. Make sure that you don't need no mentions. Yeah, these are my. Got the upper hand now. Bread now. My Colorado, ayy, got that ring, just like Toronto. Let 'em out tomorrow. Act like you know, but you're perfect, you don't need no filter. Go just make him drop dead, you a killer. Shower you with all my intentions, yeah. Only intentions. Get your own bread. And that's it. Make sure that you don't need no mentions. Yeah, yeah. No pretending. Mention. Be offended. Damn thing of mighty business. 50%. We both get it. It's a blessing, cause we both get it. You the best thing, I don't need a witness. Find me a real praise, perfect fit. No filter. Make a joke. You a killer. Shower you with all my intentions. Yeah, these are my only intentions. 이 앨범도 진짜 좋은데. 좋은 곡 많아. Make sure that you don't need no mention. Hey, baby, these are my only intentions. 오케이. 이게 사실 마지막이었어. Anyways, guys. Thank you for watching. Thank you for chilling with me. Thank you for talking to me. Hope you guys all sleep well. 잘 자고. Bye. Good night. Love you. Love you. 잘 자. Good night. Good night. 뭐. Thank you guys. I might go now. 여러분 잘 자요. 따뜻하게 하고 자고. Alright, thank you guys. Thank you. Sweet dreams. Good night, good night, good night, good night. Okay, bye.